Vawlei ah hin Khrihfa nun hi rian har ma si lai, rian nuam dah si lai, a fawi ma har dah? Atu lio ah hin online ah hin an tial lengmang i mati sia cun Khrihfa nun hi a ho dah nung kho lai? A har tuk hi ta ti khi a si. Khrihfa nun hi a har tuk in ruah a ruatmi tampi an um. Khrihfa nun hi nangmah lei na ṭan a si ahcun thaithawh ei hlan zong na nunpi kho lai lo. Nangmah lei hi Bawipa phung cu phung dangpi, nang na phung cu phung dangpi, a tindah na minung sinak nih Pathian phung cu tindah a zulh khawh lai. Cucaah atu i Sachung te nih a chim bantukin kanmah hi Pathian phung a zul kho ti lomi kan si caah cross ahcun pei kan thih cang i Pathian phung a zultu thlarau phung cu pei kan chungah Bawipa cu a chiah cu. Cucaah cun Khrihfa nun hi kanmah kan si lo. Cucaah cun thil nganpi ka tuah kan tuah khawh zongah kanmah tuahmi si lo. Kan chung i a nungmi Khrih nih kanmah hmang in a tuahmi si. Hallelujah. Amen. Kanmah hi hriamnam sawhsawh. Kannih Laimi nih cun David nih Goliath a tongh kan hei ti. David nih Goliath a thah kan hei ti. David nih Goliath a that kho lo. Asinain David hmangin Pathian nih Goliath a thah. Cu ve bantukin kanmah hmangin Pathian nih thil lianngan tuah a duh i Pathian phung hi amah le amah lawng pei ai zul kho tiah minung zulh khawh ding si lo cu ta. Amah Pathian phung cu amah lawng nih pei zulh khawh cu. Cu a zul khomi phung cu kan chungah Pathian nih a kan chiahpiak. Pathian min thang ṭha ko seh. Cu pei Khrihfa nun hi a zaang dam taktak i i hnek zong a hauh lonak si cu, ṭanṭual man zong a hauh lonak si cu, i hrem len zong a hauh lonak si cu. Zeicah Jesuh ah khan i dit bak. Khrihfa nun cu Sabbath si. I dit si. Amen. Khrihfa nun cu Sabbath si. I dit bak a si. Nai dit hnu lawnglawng ah Bawipa a cawl lai. Nang cu na tha ṭhawng tuk, nai bochan tuk, na cawl luai mai i zei khua kha na tei tawn lonak hi nangmah na ṭang tuk. Khrihfa nun taktak cu Sabbath a si ti kha a tawite van chim ka duh. I sum pah le i zuam pah hau ve lo ma? Tlawmpal te tal. Si. Si fian ahcun atu i thawng chimmi kha fian ahcun maka bak ka si. Khrihfa nun cu zeitluk in dah a fawi tiah cun motor nan i cit tluk khi si. Motor i cit le kekal tluk khin ai dang. E, motor cit cu thazaang zeihmanh chuah hau lo i amah motor tu nih khan a kan phorh ko i maka Christian life cu si. Sinain na fian lo si ahcun ka motor zaang fak tein na ti lai, nangmah khan na ṭum lai, a hnu te khan nai tlaih lai, na dawi ṭheuhmauh lai ma kha si ko. Kha tluk khan ai dang i nihin ah minung tampi nih kan fian lomi cu kanmah zuam pah hau, i sum pah hau tiah an kan timi hi an rak Khrihfa nun kong muru an rak hlanh deuh lo caah a si. Khamhnak zong a lak a si bantukin teinak nun zong hi free a rak si ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih hin a hram lawng kha free na kan tuah, a donghnak kanmah te a kan tuahter kha rak so. A hram zong free, a lai zong free, a dong tiang khi free rak si ti kha na sin ah chim ka duhmi si. Vel thawng in a kan khamh bantukin vel thawng in teinak pek kan si thawng awma kha free lawng te si. Free lawng te. Khrihfa nu ah hello. Khrihfa nun zong cu free si tinak si te. Free bak si. Free si. Atu i ka zong online na kha le an min cu ka chim lai lo i. Okay. Atu lio ah thawngṭha kan theih lengmang mi cu nun hremnak tel lo cun Pathian nih hman khawh si lo ti bantuk cun i zuam u cu bantuk tuah u ti kan theih pengmi hi tah zeitindah kan ti kun lai? Tu ah le free free tiah nan ti fawn tiah an ti. Cu tulio an theih lengmang mi i zuam u ti nun hremnak tel lo cun timi kan theih tawn mi hi tah zeidah zei a si ti dah kan ti kun hnga? Si atu i thawngṭha ka chimnak zong ah caan cun ka ti ṭheo i keimah in ka chim siah cun keimah Pathian nih a ka hmang ma hmang lo ti tu kha cu keimah zong nih khan cuai tampi ka thlaimi si lo i na duh si le Pathian nih an hman na ka ti khawh, na duh lo si le ning paoh khan hei ka hmu ko law khakha keimah zong nih a zeiti hmanh khan kei hmuh lo caah khan zeiti paoh khan na ka hmuh kha a poi lo. Sinain pulpit cungah ka dir peng, nihin ni tiang pulpit cungah ka dir peng, makhate kha cu ka chim khawh. Pulpit cungah ka dir peng i cu pulpit cung i Pathian bia ka chimnak hmang khan minung tampi khamhnak an co. Keimah nih thlarau tlau pakhat hmanh ka tlai bal lo. Kei thlarau tlau tlaitu ka si lo. Thlarau tlau tlaitu cu amah kha si. Kannih tu cu a chim sawsawh. Ntheih nang na tlai bal ma thlarau tlau? Thlarau tlai maw tlai lai u nanmah tlaihmi hi cu a hmun lai lo ma cun thlarau tlau cu amah thlarau bak nih khan a tlaihmi si. Kannih tu cu biachimtu ah hmanrua mi sawsawh kan si. Upatnak co ding zong kan si lo. I atu van chim ka duhmi cu pulpit cungah ka dir tawn i cu pulpit cung i Pathian nih bia a phuanmi hmang cun mi zeimaw tete kha thazaang an rak la ṭheo. Cun mi zeimaw tete kha khamhnak ka fiang a timi zong hawizet cun an va tam hnga lo nain khuimaw maw an um ding dang hei ti ko ning. I ma cucu kong ah hin kei cu ka tuah cah kha ka tuah cah ti awk pakhat hmanh chim awk ka ngei lo. Sinain Laimi cu Pathian nih a hman hna nak ah hin hi chim awk tampi an ngei. Rawl ka ul ca si, pum ka hrem ca si ti chim awk tampi an ngei i kei hna hi cu a lakin khamhnak ka si i pulpit cung ka dir zong hi a lak lawng te si ma ka kei Pathian bia ka fian ning si. Hi zei ruang zei ruang hmanh ah hin pulpit cung ah ka dirmi si lo. Pulpit cung ka dir khawhnak hnga ding ca kai hlawhnak pakhat hmanh um lo. Kei zeihmanh ka theihmi zong um lo. Bible zong hawi tluk in ka rel lo. Cun hawi cu an rawl ulhnak le an thlacamnak zong tampi an ngei. Kei kha bantuk kha chim awk pak hmanh ka ngei lo. Ningzak zong ka si nain Pathian nih a vel ringawt bak in nihin ni tiang hi cawi chommi le vei chommi ka si. I nihin i pum hrem lo cun ti an ti lengmang mi hi hlan lio zong ah hin a rak um balmi si. Charles kan zoh siah cun Khrihfabu tuanbia kan zoh siah cun an pum an rak i hrem tuknak ah hin an kut hna an rak hler i an thi hna kai kho lo car tiang te hna an rak tuah kha cawnpiaktu cawnpiaknak hmaan lo pakhat bak nih Khrihfabu nih a rak dohmi an rak si. Cucaah nihin i Laimi nih pum hrem pum hrem an timi hi an i hrem lengmang nak ah nihin ah Laimi nun a liammi tampi um cang i hi cawnpiaknak hi a kal peng rih a si siah cun Pathian nih ka hmang seh ti an duh i an pum an i hrem nakin minung tampi an thi te lai ti chim ka duhmi si.